Witam Was, Rostomili. Dzisiaj zaś se trochę porozprawiamy o rozmaitych komentarzach a postach na social mediach. Teraz wam pokazuję post Marka Pietruszki, wójta gminy Strzeleczki, jest to powiat krapkowicki, województwo opolskie. No ogólnie o festynie, o dniach gminy Strzeleczki, no ale najważniejszy tutaj jest mój komentarz a odpowiedź wójta. No tutaj mamy też bild. Widzimy, że richtig echt śląskie zespoły, echt śląską impreza też, richtig baje po naszemu biesiada. No i mój komentarz, nic prośląskiego, odpowiedź brzmi, zabawa u nas ma ludzi łączyć, a nie dzielić. No ja nie rozumiem, od kiedy propagowanie kultury śląskiej je tajlowaniem ludzi, gdyż przedsam jak pokażemy ludziom i że możemy poprzez roztomante biesiady propagować tam śląskość, to myślam i że to jest kuplowanie ludzi bardziej niż tajlowanie. No, coś tu je nie halo chyba. No i teraz mamy post, kaje pokazaną inwestycją z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Opolskiego. I to chyba otwarcie jakieś tam ścieżki rowerowe. No i komentarz jednego Marcina, co napisał, nawet kolor przeciętej wstęgi odpowiedni. No, ją napisał i że to jest fana Śląsku, tak richtig to jest fana województwa opolskiego, no ale i tak to pokazuje, jakie ludzie mają pojęcie o naszych barwach. No ja się z tym chłopem sam festy chycił. On próbował mi udowodnić, że to ja się nie znam na fanach i mi szrajbnął, a teraz znawco pokaż i udowodni, że nie znam się na znajomości flag, w przeciwnym razie jesteś zwykłą internetową czekam. No i wiadomo, szrajbnąłeś i że jesteś ślązołkam i co w nim mieć anongu o swoich własnych farbach i o swojej własnej fanie. Dyć Poluki też mają chyba anung jako Unii mają fana, co ona je biało-czerwoną, a nie na opak, albo je inkszą, dyć ją chyba wiem, jako je ta fana, nie? No i że wciep ten znani już nam wszystkim bild, co porównuje fana śląską do ukraińskie, no Jerzech też tak trochę zaczepił, bo żech szrajbnął i że z geografii nie najlepsze oceny były, no ale tak richtig to na tych lekcjach nie ma nic o fanach. No a on szrajbnął dalej, że nie mam rechtu, że on ma mnie w życiu i że tak richtig to ja nie mam prawdy, no i einfach. Chopeczek nie wiedział, co mu szrajbnąć, to takie głupoty. Pamiętajcie, co ją to nie nagrywam, co by się bronić przed czymś, no po to, co by się trochę pośmiać z byle czego, co ludkowie poradzą szrajbnąć przeciw Heimatowi, przeciw nam, a nasi gołdce. Teroski dość stary post, kajech komentował z Junkam Sotoram program wyborczy mniejszości niemieckiej, trochę my to tak parodiowali i jeden chłop szrajbnął pod spotkam ty synek bukeltasze już spakowano do szule wejrzej, boś można filc szrifty zapomniał. Nie dość, i że to nie je korekt szrajbnięty, to jeszcze ciężko było to wypokopić, no ale chyba sam nie szło o bukeltasze, no o pukeltasza, czyli plecak do szule. Teroski zaś komentarz jednego z moich ulubionych hejterów polskich szrajbnął i że nie chce mu się słuchać podcastu na śląskim klubie dyskusyjnym od Jonka Sotora z Natalią Lazar. Już nie pamiętam, jaki to był temat, no ale szrajbnął Eli wiemy i że
Śląską gołtka ma swoje dialekta i ciężko Ślązołkowi z Opolskiego spokopić Ślązołka z Katowic, choby my tego nie wiedzieli, no ale prawda jest taką, i że einfach je spokopić jeden drugiego, no że baje kiedy są takie worta, których nie idzie za pierwszym razem spokopić. Nasi roztomili hejterzy z Kanjin też nie próżnują. Jak wiecie, w Kanjin je moc nacjonalistów polskich, kej Koźle to je taki sztat, kaj moc kwateruje jeszcze autochtonów, to Kanjin to idzie powiedzieć 90% to są same górole, łagodnie gadając. I mamy połoru hejterów stamtąd, co też komentują nasze posta. I Gniewko szrajbnął, że się czuje 100% Polakiem. Mam obywatelstwo polskie i tylko polskie. Najpiękniejsze kobiety to Polki. Najdzielniejsze kobiety na świecie, jak dla mnie, to te z Powstania Warszawskiego. Superbohaterowie to nie ci z Hollywood, ale ci, co walczyli za ojczyznę. Kwiat polskiej młodzieży z Powstania Warszawskiego, Zygmunt Szędzielarz i wielu innych, którzy przed wrogiem nigdy nie klękali. A Brian napisał: a ja się czuję 100% kędzierzynianinem z Felera. Oczywiście z racji pochodzenia mam obywatelstwo polskie, ale poczucie tożsamości mam tylko kędzierzyńskie. I narniarskie, rzecz jasna, bo też się czuję narnianinem. Generalnie cisną bekam znowu z nasze śląskie tożsamości. Bo oczywiście pewnie je podtekst taki, że nie ma śląskiej nacji i że nie ma śląskiego poczucia. Wiele razy my już to oglądali i że o śląskim narodzie szrajbowali już w XIX stuleciu i był też, z tego co pamiętam, ktoś, co się mianował chyba Gajda i to był XVIII wiek, co jako pierwszy szrajbował o śląskiej nacji. Nie wiem, Ezi, co się grzech nie pokręcił, możecie mnie poprawić w komentarzach, albo jeśli coś więcej o tym wiecie, to możecie też szajbnąć. Durch poznową tam śląską geschichtę. Na koniec dycki staram się wam coś wciepować pozytywnego. Bürgermeister Ujestu, takiego sztadu w województwie łopolskim, powiat Kędzin-Koźle, Hubert Ibrum szrajbnął: dejcie pozór, w Jaryszów rozpoczęła się budowa dalszej części chodnika. I mnie się to festy podobało, bo jest to taki mały śląski akcent, nawet szrajmnięty ślabikołżam, no ale to pokazuje, i że idzie do tej sfery publicznej wkludzać tam śląską gołtkam i żadnego to nie szteruje i nie baje szterować, a baje cieszyć nasze śląskie oko i nasze serce.